Šef na licu ošici i zlatni, ajmo. Ej! Dosta sam gledao sva sratnja, 90-ih video svašta, brutalno nasilje ožiljke rata, iz tih iskustava dolazi snaga. Ja sam odrastao u vreme ludo, šalvare, tarzanke, pejđeri, svi u revulo. Smrad na ulicama, sve je trulo, glad na ulicama, snađi se, sve je crno. Crni biseri, crna ekonomija, crne povorke, crna i zemlja pokriva. Crni asfalt, mrače tajne otkriva, previše drugova, u miru počiva. 90-te kožici, oni što držete budim, držete opreznim. Oni što smo ih preživeli pa ponosni, koračamo kroz života, ožici su donosni. Deblja koža, navikli na udarce, život ko u ringu, primali udarce prljave. Neke rane još uvek krvare, neke rane su nas začuvale, terale me da ustanem. Nema predaj kad izgledi nisu dobri, pod zemlja mnogo je oni što te brani su mogli. Hlada vetar šibal ti imaš, ja samo ti vožici, podsjetnik iza tebe dani gorki. Na licu ožici, iznad mene oblaci, nejazni obrisi, šapati opasni, reči ko otisci, pobede porazi. Ožici podsjetnik, tako smo odrasli. Ajmo, Ožici po faci, neznani junaci. Ja sam produkt Slobodana, delikvent u ovoj naciji. Nas su školovali stari kriminalci, danas borim se sa sobom, da na staro se ne vratim. Ožici svrbe, al moje srce više nikad neće preskakati, oči će ih udre. Ožici svrbe, ali ja sam uspeo da poreknem ono što drugi tvrde. Yes! Mnogo drugara u raju je, tvrdim da su tamo kad nisu bili jajare. Grubi su vam udarci i to je vaspitavanje. Živim to što repuješ i to su tvoje rane. Ožici govore o tome da sam iskusan i uspeo iz svega sam da isplivam. A neke rane nikad ožici ne postanu, kad ne zadovoljiš istinu i ne nahraniš osvetu. Na licu ožici, iznad mene oblaci, nejazni obrisi, šapati opasni, reči ko otisci, pobede porazi. Ožici podsjetnik, tako smo odrasli.